El buitre leonado es una de las 4 especies de buitres que encontramos en la península ibérica. Su situación ha mejorado notablemente en las últimas décadas, gracias a su protección y a los esfuerzos de las administraciones para gestionar comederos controlados. De las 3.000 parejas restantes en los años 70, en España se ha pasado a un censo de 35.000 parejas en 2018. Hoy en día forman parte habitual del paisaje ibérico y no son difíciles de observar. No obstante, siempre suelen mantener una gran distancia de seguridad con los humanos y por lo tanto no son fáciles de disfrutar a pocos metros. Eso no supone un problema para los aficionados a la ornitología, ya que se han desarrollado actividades para acercar el gran público a estos impresionantes carroñeros. En algunos de los comederos instalados se permite el acceso a la gente para disfrutar observando y fotografiando a docenas y hasta centenares de estas aves, cuando acuden a alimentarse en grandes grupos. Nimrod, he began to be a mighty one in the earth. He was a mighty hunter before the Lord. Aquí os muestro imágenes de mi visita al comedero de Tiacuto, en la provincia de Huesca. Before the Lord. And the beginning of his kingdom was Babel, and Erech and Akkad and Calneh in the land of Shinar. Out of that land went forth Ashur and builded Nineveh, and the city Rehoboth and Calah, and reasoned between Mizraim begat Ludim and Anamim and Lehabim and Naphtuhim and Pathrusim and Kasluhim and Kaphtorim and Canaan begat Sidon his firstborn and... Además de los buitres leonados, tuvimos la suerte de poder ver a limoches y ejemplares jóvenes de quebrantahuesos. And afterward were the families of the Canaanites spread abroad. Unto Shem also the father of all the children of Eber, the brother of Japheth the elder, even to him were children born. The children of Shem, Elam and Ashur and Arphaxad and Lud and children of Aaron.
Sad begat Salah, and Salah begat Eber, and unto Eber were born two sons. The name of one was Peleg, for in his days was the earth divided, and his brother's name was Joktan, and Joktan begat Almodad, and Sheleph, and Hazarmaveth, and Jerah, and Hadoram, and Uzal,